Halo saudara-saudari yang terkasih, saya Frater Luki Hasanuddin MSc, mahasiswa Sekolah Tinggi Filsafat Seminari Peneleng semester 5, Prodi Filsafat. Saat ini saya akan memberikan khotbah mengenai mujizat Yesus meredakan angin ribut yang diambil dari Injil Markus pasal 4 ayat 35 sampai 41. Saudara-saudari yang terkasih, hari ini kita bersama-sama merenungkan bacaan Injil yang berkisah tentang mujizat Yesus meredakan angin ribut. Jika kita membaca perikop sebelumnya, di situ dikisahkan bahwa Yesus sedang memberikan pengajaran kepada orang banyak di tepi danau. Nah, dalam bacaan Injil kali ini menceritakan kisah selanjutnya di mana Yesus akhirnya memutuskan untuk pergi ke seberang danau. Di dalam Injil dikatakan, pada hari itu, saat hari sudah petang, Yesus berkata kepada mereka, "Marilah kita bertolak ke seberang." Melalui ungkapan pada hari itu, penginjil mau menunjukkan keterangan waktu bahwa peristiwa itu terjadi pada hari yang sama dan memiliki kesinambungan dengan kisah sebelumnya. Nah, tindakan Yesus untuk memisahkan diri dari hayalak ramai adalah dengan maksud memberikan kepada para murid suatu pengajaran mengenai misteri kerajaan Allah. Maksudnya apa? Yesus ingin memberikan pengajaran yang lebih jelas lagi kepada para murid. Nah, di situ dikatakan bahwa ada perahu-perahu lain yang juga menyertai dia. Nah, memang pada zaman Yesus ini menarik banyak sekali perhatian. Nah, keterangan perahu-perahu lain itu mau menunjukkan bahwa ada perbedaan tempat di mana Yesus memberikan pengajaran dan juga perahu yang Yesus tempati untuk pergi ke seberang. Nah, saudara-saudari yang terkasih, ketika mereka berada di tengah danau, perahu mereka dihantam oleh angin taufan. Penginjil Markus memberikan gambaran dengan sangat jelas situasi yang dialami oleh para murid ketika berada di tengah danau. Dikatakan bahwa ombak menyembur masuk ke dalam perahu sehingga perahu itu penuh dengan air. Para murid dari Yesus ini sebagian berprofesi sebagai seorang nelayan yang tentunya sudah mengenal dengan sangat baik kondisi dari Danau Galilea. Jika mereka mengalami kepanikan dan ketakutan ketika menghadapi badai, kita bisa membayangkan seperti apa dahsyatnya badai kala itu. Ketika mereka menghadapi badai, Yesus sedang tidur di buritan di sebuah tilam. Di antara Injil Sinoptik, hanya penginjil Markus yang memberikan gambaran dengan sangat jelas di mana posisi Yesus tidur. Tilam atau bantal memang selalu tersedia di buritan, yaitu bagian belakang perahu. Nah, ketika Yesus tidur, itu mau menunjukkan bahwa ia kelelahan setelah memberikan pengajaran kepada orang banyak di tepi danau tadi. Tetapi di sini kita bisa melihat bahwa sisi kemanusiaan Yesus yang ditampakkan, yaitu Yesus yang sedang tidur. Ketika para murid sedang panik dan ketakutan menghadapi badai, mereka sontak membangunkan Yesus yang sedang tidur tadi. Mereka bahkan berkata, "Guru, tidak pedulikah engkau jika kita binasa?" Ungkapan tidak pedulikah engkau merupakan ungkapan emosional yang dialami oleh para murid
karena ketakutan menghadapi badai, tetapi sebenarnya lebih menggambarkan atau mau menunjukkan kekurangan iman mereka. Kebersamaan mereka bersama Yesus selama ini bahkan tidak cukup untuk membuat mereka sepenuhnya percaya akan kekuasaannya. Nah, Yesus yang telah dibangunkan tadi akhirnya bangun dan menghardik badai itu. Diam, tenanglah. Sontak angin yang saat itu begitu bergemuruh akhirnya menjadi reda dan situasi danau menjadi sangat teduh. Sehingga di sini kita bisa melihat bahwa Yesus itu sesungguhnya peduli dengan mereka dan tidak meninggalkan mereka. Dan sekaligus ini adalah sebuah teguran bagi mereka yang kurang percaya. Setelah Yesus menenangkan badai, Yesus akhirnya bertanya, "Mengapa kamu takut? Mengapa kamu kurang percaya?" Pertanyaan ini sifatnya retoris. Namun, isi dari pertanyaan ini juga sekaligus menjadi sebuah jawaban dari pertanyaan para murid tadi. Tidak pedulikah engkau? Yesus yang sedang tidur sebenarnya mau menunjukkan sisi kemanusiaannya dia yang sedang tidur. Tetapi Allah tetaplah Allah. Allah tidak pernah tertidur dan Allah tidak pernah meninggalkan umatnya. Ketakutan yang dialami oleh para murid justru mereduksi iman mereka akan Yesus. Sehingga mereka akhirnya bertanya satu sama lain, siapa gerangan orang ini sampai alam pun taat kepadanya? Pertanyaan ini adalah bentuk ungkapan dari rasa takut, rasa kagum dan juga hormat kepada Yesus yang mereka saksikan telah meredakan angin badai. Mereka baru menyadari bahwa Yesus bukanlah orang biasa, dan mereka mulai mempertanyakan siapa Yesus sesungguhnya. Pertanyaan ini sekaligus menjadi kesaksian iman akan kemahakuasaan Yesus sebagai anak Allah. Kisah-kisah mujizat Yesus merupakan gambaran kemahakuasaannya yang berkuasa atas alam bahkan maut. Yesus menunjukkan kepada mereka agar mereka percaya akan kuasa kerajaan Allah. Angin ribut yang mengombang-ambingkan para murid di tengah danau mau menggambarkan kekuatan iblis yang menyerang manusia ketika manusia tidak berdaya. Namun, di sini Yesus menunjukkan kuasanya dan menghardik angin itu sehingga badai yang tadinya mengombang-ambingkan mereka di tengah danau akhirnya menjadi reda. Saudara-saudari yang terkasih, kisah mujizat Yesus meredakan angin ribut merupakan bagian dari kisah mujizat lainnya yang dilakukan Yesus. Di sini Yesus mau menunjukkan bahwa kemahakuasaan Allah itu berkuasa atas alam, berkuasa atas roh jahat, berkuasa atas penyakit, bahkan maut. Badai sebagai simbol dari kekuatan iblis dipatahkan oleh kuasa ilahi Yesus. Yesus di sini mau menunjukkan kemahakuasaannya sebagai anak Allah. Saudara-saudari yang terkasih, kisah ini sebenarnya mau menggambarkan kondisi manusia ketika mengalami ketakutan dalam badai kehidupan yang mereka alami. Karena itu saudara-saudari yang terkasih, pesan yang bisa kita ambil dari bacaan Injil yang kita dengarkan bersama adalah kehidupan iman kita akan selalu dan senantiasa menghadapi tantangan dan cobaan. Karena itu, kita manusia hendaknya menumbuhkan iman kita untuk selalu dan senantiasa percaya kepada kuasa ilahi Yesus. Dengan demikian, segala bentuk ketakutan, segala bentuk badai yang kita alami dalam kehidupan kita, kita yakin bahwa kita akan mampu menghadapinya karena kita berjalan bersama-sama dengan Yesus. Semoga demikian.